Un añu más, y yá van cinco, Radio Sele ta a puntu pa la retransmisión en direutu del Festival de Llingües Minorizaes LIET International, cola participación, esta vegada, de l'asturiana Meaning Company y el so cantar Si nun conoces Bachouta. Si nun conoces Bachouta, nun digas "conozo'l mundu". Si nun conoces Bachouta, nun digas "conozo'l mundu". Si nunca quisiste a naide, si nunca quisiste a naide, nun digas "quiérote munchu", eh, eh, eh. Nun digas que tou en Babia, que tou nel cantu de Chena. Nun digas que tou en Babia, que tou nel cantu de Chena. Debaxo d'un mar d'estreches, debaxo d'un mar d'estreches, enriba d'un mar de tierra, eh, eh, eh. Tengo un pañuelu roxu y azul, ya de Miranda, ¿qué sabrás tú? Tengo un pañuelu, quiero. Quintu añu de representación asturiana nel Festival de Llingües Minorizaes LIET International. Y quintu añu tamién que Radio Sele retransmite en direutu dichu festival. El sábadu, 1 d'avientu, dende'l Teatru La Llaboral de Xixón, participación d'asturiana Meaning Company, cola canción Si nun conoces Bachouta. Y, por supuestu, Radio Sele, que va tar ehí pa contátelo. Radio Sele, la llingua nes ondes. Radio Sele, radio n'asturianu.